Trevor Gatefault to Tróna is Shachan so good to Páirc Naomh Breandán Grant Heating and Biorra a Gunta Eválaí a gur Ceannais Roinn a Ceathair Sraith Lidl Fehe Ceatharlach agus Liatroim a Tráchtaire Míchéal agus slua das ballaisteach don ócáid áirithe seo agus an Grianamá na Canílacha Rás agus gá iarn atá ag súil go mór leis an corn a bhuacant an so Tróna. Deis a gcuinge súlachaf chun caingur na fórna bheith dul chun Páirc a Tróna agus tosnóid le Ceatharlach agus an cúigur dia chéine dul chun Páirc is a fógraí go ruch na seachtaine. Nicole Hanley a tosnú sa cúldómh agus tá éad láidir cosantachá go háras lína lán cúil sin le Aoife Carol Anróid agus Síofra O'Neill. Tás nó an captain Roinn Bailey a lár Páirc a taobh le Cuomh O'Neill agus ó héobh tosaide siad an bhirtatá díreach stig sa lár an bhirtas contúirtaí ar fad clían ní hé agus Sarah Dial na príomhscóráil he Ceatharlach go dtí sem líana ach ba Cara freisin ag teacht ó Megan Townsend agus Ava Kiernan. For an Liatroim agus éanahrú a bháin déanacha atá déanta an sod Tróna agus a sinna measna dosa tre communicaí sin ar bail. Martina Gallagher hosnog sa cúldómh agus sa ríist an lína lán cúil sin comasical Jasmine May, Charlene Tyrrell agus Niamh Morahan. Tás nó ag Niamh Tai agus Anna Devaney i lár Páirc a de Liatroim Tróna agus an tahrú déanaach sin déanta in san lína le hosag le céad gormlí is sigón tús in an Vivian Egan. Si Michelle Gochin tá mar captain an Tróna de Liatroim agus ba Carrick Tastáluís na tosa sa lína lán tosig ó Muireann Devaney agus Laura O'Dowd. Se gachrad Olivantá agus slúdas ballaisteach parád na bhór na isis le techt taobhír Domhnaigh ordain agus ard atmosfér antá agus anna bhla le dultí Feldamán agus tí Lidl as an takeíocht antá go leor pobl chur an ard ar an slíisteach agus takeíocht as na páistí bratacha tugamach sé ar an easca do gahainge teachtasteach cluiche agus mar sin freisin agus well ócáid mhór is a níl éon cheist tá ceol ar bon an parád ar bon agus deis ag an dáhéhan is olahú agus chur ina hanad an slua chomahantá Winter Liatroim ag seasamh an lína híos fúmans agus fés stúr an bhanistóra John Garrity an son ar Dave eile Ceatharlach well sé an fearrtá Guinness an son ná Ed Burke dar nó na cluichí lechanis buaite an tacht an seachata ag an dáhéamh agus bú maith Ceatharlach a gine Eválaí Ceathair hochtaí a gine dóhocht bear na níos lua ag Liatroim a gine ligig dó a deile héna héondíag ach tá siad ansá agus an tardú céime chomá ag an dáhéamh go dtí Roinn trí don bhblionn seo chuaine sin ráide tá churn le fáileann ó Tróna agus a dul seachtaín comórtas críomh a bheadh anna spreaga go cinnte más féidir le ceannas na fórna seo teacht amach ar bara an sá Tróna. Leis an Míchéal dír a casla seach go lár Páirce mar cín se bhain leis na bratacha séide na gaotha beidir teach trasna na Páirce ach is séad isteachtaí taobh an bhaile beidir is chéad le agus beag le tionachar cinnte ag sin ar cuasaí an Tróna. Se an dáhéamh an olahúchan ar fád déanta seacht cluiche buaite as seacht ag Ceatharlach am líana iad ag bara an grúpa ag deireadh le puinte agus fithe ó héobh Liatroim de sé cluiche as seacht buaite an tain cheann gur chaileidir ná i gcuine Ceatharlach agus well ní raibh eatar an Tróna sinach an bhearna de dhá chúlín rud a insín gur beag in áiríir atáidir an dáhéamh sá agus in áiríir be cearcha meach ard caiimhlant an tá na Canílacha Rás slua ballaisteach antá agus sin ag sú leis an cluiche Ceannais Sraith Dúnach de chud na bliana fiche séidir nó craobh héin Roinn a héin búte in dhé Corcaig Roinn dó ag Domhnaigh agus Roinn trí ag an lú ach sin cheist cá meid craobh Roinn Ceathair a dul agus beag freicar na ceiste ar chlí éigean a going níos déanaí Tróna caiigh tar a bheith going dar nó agus Mohammed Cormaig a deire lenimid a raig dí an breis agus kicking a fiú más gád an slua ar na cosa in san Seachtán Hail Páirc Naomh Breandán Grant Heating agus I Biorra Gunta Eválaí tá slua má ballaisteach agus iad ag súil go mór leis an cluiche Ceannais an atmosfér mar dermse bratacha agus Míchéal agus glóradí tugamachtas an páistí ar an slíisteach agus tuigeann Peilmán is tócha conas ócádaí in a bheastar deigeann go cinnte. Sin nach mór olhanis don árán náisiúnta árán na bhíon.
Sean Tauron ná siúnta arán a bhí an costa ag Míchéal ordain ansa agus sin olavanis gur cavan ordan na pelle an réiteoir Seán ó na fear chorcaí sin é Conor McCarthy agus éireann am réig comá lá mórdómh siú tá Patrick Smith ó Fort Lauriga an cethir ifiga chun Seán óna David Hurson fearla le taithí ó bhuineáin agus an son ar an dáhéamh Cuimhe McGuinness ó Kyle Quinnig agus Michael Ennis ó Íválaí. An Míchéal denna bheith slíamach ón Páirc ansá agus an son tús le craibh fe sé ar fe canílacha áling ar fad bhí báiste cram níos túisce a bhí le dia tá sé sin glanta agus gachrad olamh a gur Ceannais Roinn a cearan benacht Derrig á fáilte an réiteoir an son agus ar bheith sé sin aige agus an Míchéal methe be sé abal tús a chur le cuasaí ansá i Biorra. Gá cholínar casna fór na gona bheith chéile máta seacht beag le feiscint céimh ag an uachtar ansá Seán óna. Míchéal dírecha methe an réiteoir réig agus an fellan ord ansá agus Céitsealah an son ag Ceatharlach slú mór taú leis an dáhéamh ansá Roinn Bailey sin éon captéin an son agus an hunnar chu cisisiúdans le clí go dtí seo imlína. Rán dul seachtaíon taobhtheil tá lína maihansá seasta ag Liatroim. Chóir na cuithe chéad le má se i taobhú le Liatroim ach mar bhí mar rá teach trasna na Páirc a beidir níos mó na aonar eile atá ansá i Ceatharlach nó in Biorra agus Ceatharlach inis tristal saoiltín taobhtheil filtanis agus deisig éhín web. Tugus sé tamlíonn an dáhéamh socrúisteach viidir maithigh prepáil ar bord tréála taobh hirir an fáirt níos túisce agus an son mar barc ag go héana clog seachtaí san siomraí feiste an son agus na tholamhúchan dearnach a déanta í del Hayden a rís tá dechartaí teach tríd an son tá fód seasta go maithigh Liatroim ag an tús inis tríla sé teachtaí an taobhsá ar neistí web boutáin eile duna testáil nis chun brise trí se chun Ruth Birmingham imar thuir denmh roch má leistigh an a heachtaciúil tairt féin géad scóransá i Biorra. Tá sin fellfach na díag an son ach an tarna deis agus am golóir chun sin na smachtú trasna chun a ríiste hagan Ceatharlach smachta an son ag Roinn Bailey hosting an glúiseacht ar fad ní bheith fánar Liatroim Cluiche chéile an son ar nás go dúrcha fan le clínan í hé anna chun tuairteach ar fad pas na garda blochail má déint agus sellafar nás ag Liatroim feile dul chuinnig go duine smachta go deas an son ag Kiernan brú ach ag deire tá chur isteach feice ag an réiteoir agus kick sé isteach le teacht ag Ceatharlach aber bhain son ag Ceatharlach treis an felle chailúnt leanad ar lo agus an ché deis má se Seán óna inis a clínan í hé. Nes dúrach os cór an cúl, bhí sé cleachta sa cúlar a déhheile na Páirc ach ní chuir sé sin isteach ná amach agus an cúntas oscailte ag Ceatharlach agus ag clínan í hé. Cic amach inisial teacht ag Martina Gallagher. Smachta go deas ag Liatroim ar Dave Howell. Liatroim inis tóir ar scór dagad ar neistín lán Cluiche ní Charlene Tyrrell. Spás an cuid seo an Páirc inis a goscail dóibh se chun Naomh tai. Roch má déint an son Anna Devani ar neisisteach sa lá agus pasgard ó Naomh tai ríist. Deisig Lia Fox i clisteachtaín taobh Howell an obair cosint inis le déanamh ag Ceatharlach ar neisian sa Lia Fox. Pas gardan son agus glúiseach maithe meas na dosathe dechartaíon ceann son na smachtú beag an tarna deis cinn tún son Ceatharlach ag seasamh an óid agus gan na tairt mórrán spáis an son do Liatroim. Nes an cosan sin ag seasamh go maithe an son spás inis ag Lauren Devani. Tríla sé teach ar Davesá mar a glíháin a fannacht go faideach bhí Sarah Reynolds dul chun ceantaint ag Reynolds ach Páirc tasná leistigh casan si pas do cúí ag deire agus deis a gcónaí ag Liatroim. Leis an seans ag Aoife Gilmartin Lia Fox a ríist. Pasáling an son ó Lia Fox deis an son ag deire
ag Kate Gormley ach é sin imach le kick cúg féidir go stahad. Cluiche mac hurlí chéile an son ag Liatroim. Agus ag deir ag an kick cúg féidir go stahad le teacht. Agus seans a ríist an son aá. Córna go mar derm se teach just in the Páirc níos mó. Bhí sé séad isteachtaí taobh an bhaile níos luatha ach gan bheith taú mórrán le hainge in san cléthe ortha sa hanis. Nes an deis ag an gaptéin sin Míchéal gocian. Tá ag an cean son ón spot agus má se an tarna deis ag chur neis. Cig mahan son ag casa beagán, well ag turling tarnash isteach ag dura, an fel ag praba agus ag praba, ach an bret ag dura tá sé sin na methe clé agus fóríl seansa mithir stray má se ag Ceatharlach. Agus an kick amach le teacht ag Nicole Hanley. Díreach síos tríd an leir leis a gic orthasa ag lorag Amy Hanley mar tá fuit an son. Tain scores to cléthe, tris teachtó clean in héad Ceatharlach. Deis díreach an son a mithir stray ag Liatroim. An gic cúg féidir agus dahad in is a chun Ceatharlach anna chun tuairteach ar fad. Tá cinnte go plan ag Liatroim chun níos smachtú an sa tránóna. Rís cinnte clean in hé feicála go má. Tá craobh rang a cehar búte aon uair bháinnig an dáhéamh. Gábhí agus feice cehar ag Ceatharlach. Agus catú dul nestí gábhí agus a de an orhearna gur bhúg Liatroim craobh na Sraith rang a cehar. Bris a crí go leor chaáile cúpla bliana ús caiidir der craobh nó lecraobh feice cehar agus feice cúig. Agus well bu mahan tacht an scata híling bhfuil si tarnáis insan craobh deis an son ag Ceatharlach an pás durnach omarcach ag dura de Éva Kiernan agus Liatroim ábalta sin na smachtú agus a glanna. Leis se chun Lauren Devaney. Tá lús go cinnte sa dáhéamh imar tríd an son go fáil Aoife Gilmartin. Ruair maithe dhéanamh go siúd mar choulúidir tá clean in hé. An pass ibre leistigh. Deis an son beidir go mór an Devaney. Casan si fécinn si an áir de deis ar scóra tá sé sin tairngthe ar yes an tiosa ag Liatroim. Agus fóríl gá seans má se mithir stray ach well cím an banisteoir híos John Garrity agus tá sé sásta go bhfuil a crothún in eisina. Ach bhrális cúntas nó scóir eiscint ar a gúntas an tá freisin. Brú maithan son ach Ceatharlach ábalta sin na smachtú agus ní fór a teacht amach. Roch má déan taríis an son ag Ceatharlach ar neis go bhfuil le Eveen Webb agus an taíocht ag teacht díorní an son ag Ceatharlach. Dáhéamh socra go maith ó héamh cosanta ag go dtí seo tránóna. Ní hé a ríist. An taing amháin ar clár na scór. Agus an kick séir sin gard an Cluiche ag an tús. Sealamh chamad go dtí go méid dunéigent in áit níos fearr. Well, trílig clean in í héin leis an scór áirithe seo. Sár iireacht amachchas amach. An tarna cúlín ag Ceatharlach i teacht a ríist ó clean in í hé. Níor bhaing ann chun an pass a hart agus Ceatharlach thug sí féin scór. Áir díreacht amachchas amach. Gá cúlín leis a Ceatharlach. Liatroim fósa fanachtar ar géad ceann. Smacht a ríist a Ceatharlach. Tá si den uachtar go cinnte. Pass sin a mithir stray agus aspa taíocht an sanna go deire. Se chun Liatroim a ríist agus it's a tóir ar a géad scór an sa tránóna. Roch má déanta ríist ag Lia Fox. Go clistean is go dtíon taobhthall agus contortaiste an son deis ag Liatroim agus tá sé sin teoirithe go snasta Haran seasnán an son cúntas Liatroim a oscailte a ríist tháina sé sin ó feas áling ar fad trasna có fada le mór an Devaney agus críicnig si go snasta cúntas Liatroim a oscailte an sá. Lochlan to mór ón dáhéamh an son a kick amach a ríist smachta clean in í hé. Nes Ceatharlach tris bogamach an account on a valú anna lús ar fad in tí go cinnte. Beagán daspa taíochta leistigh go leor gansa Liatroim an son ag go deir atá an chabhraigh teacht. Roinn Bailey an captain ag Ceatharlach.
Castí Slíháin agus Slíal agus a Ceathaire. Shall fós cumad a seansan son a Ceathaire ag Ruth Birmingham agus Ord Coimert an son ag Ceatharlach. Crotha céadúr ag Roinn Bailey. Pass amach di Ruth Birmingham. Birmingham obal to third fin score. Agus Bhearna ar Nasty Péir ríist. Ríist na Cain Shaw Vúchant ag Ceatharlach. Trídan so gotí Megan Townsend away óg Amalia Ceatharlach. Agus Brewer he should. Pass sin dultar stray agus obair bhean son ag Liatroim agus iad tacht ó Roinn eile. Trí an ag a hain agus Naomh begna catan sa. Leis an lán Cluiche, Arlene Tyrrell. Leis Lauren Devaney. Banashore ó Ceatharlach an son Ed Burke. Cafisteach na Jorach ag Inchant Dómh Farragh Gagéir agus agus smacht go háling an son ag Naomh Ford. Spás ó sa cóir agus Roinn Bailey obal te seo ha bhoga go mararíis. Cintuint son na Brisíocha a teach níos fasta de Ceatharlach an túsan sa Tránóna an lábh an order Cléig Sarah Dial. Ní dheocha sé chuí an trosa ar nasin son agus beidir nish. Tucha sé Machty Dial. An bhean contúirte ar fad. Fad na Páirc clúda leis an orasa trí de hen sé oscailtígus deis an son ag clína ní hé ar cúla go deirtá sí sásta an cúlín na ghlacha a cíantú an son an contúirt go héin ornar bhín sellh an son ag clína ní hé abalta na dechartaí an son a crothú agus feiban ag Liatroim íosmachtú go dtí seo trí cúlín ag clína ní hé ceannis ar fad ag Ceatharlach. Ríist áard obair ag Ceatharlach iad a teachta ríist agus Sarah Dial. Ibre tríd an son agus déint go maith Kieran leis sé gitóg áfachta sé sin paringthe ar yes agus go bochtar fórílach a ríist. Dechartaí an son ag Liatroim muna kickan amach hain iad a bhúchant agus Ceatharlach an ád fabis ag iarraigh bontáiste a bhaintas an tréimh se seo go cintunis. A ríist an kick amach sin bocht ag Liatroim. Brunton a sellh Ruth Birmingham. Smacht go hamláin le cúpla nómada nús a Ceatharlach ar cuasaí. Leis Roinn Bailey an captain ó Chumann Naomh. Tríligh sí teachta seach a ríist. Spórt ag Ruth Birmingham. Beidir go ag deis an son. Taobh sonis agus seans ag Cuomh O'Neill. O Shanna Lachlan, can the club in a umráidteach Peil ag Ceatharlach. Nis deis an son ag Gavin Webb. Ríist obair bhaidéint an son ag na cosantóirí áfach ag Liatroim agus deis go siúd bris amach a ríist. Cinnt an son an brú Ceatharlach. Pass sin gan bheith úntaach ach an tá ag Ceathaire an son ag Aoife Gilmartin é sin a smachtú agus Liatroim a teachta nish. Gana scórbán ar chlár na scóracha sin a teacht Muireann Devaney agus ord scór beathe sin an bhean chéanaan is leis sellh bhfuiltá Cluiche cinnte an son na cosa buinte an son de Muireann Devaney agus dír gan eice leis an réiteoir Conor McCarthy i léon ceis na kick ar an istil teacht ag Liatroim agus deis an farspáir sin a leidú más féidir. Sin kick le teacht ó Michelle Gockian, sin íon captain tan ceansa Curthaisteach gus nasta leistigh den chúl an son ord scór ón gic séir an son ag an captain agus Bhearna ar Nasty Péir. Cinnte Ceatharlach níos fearr búchant gicin amach féin an so. Sarah Dial a ríist. I héin agus clína ní hé an phríomh scórála ag Ceatharlach go dtí seo im líana. An a chóhiis gan teachtar go cinnte. Cinnte an son Ruth Birmingham. Lárnach san immert an tús freisin. Brú an son. Ag deire Ceatharlach le sellh a gcónaí. Ar nas cofada le clína ní hé deis ar scórála ceann contúirteach ag Turling de Stig. Ach an brech a deire tá sé sin a methe ar fóríl. They're gearing darn the coalition going over so contort nor hurling she Shiggins and Carnóg. I can get her a ceann an isher for you like Ceatharlach.
Beidir leis an méid sin Shealah gur bhfuil bheith beáí níos mó an toscan tá ríist an gicamach Shealah anéis gur fad ag Ceatharlach se chun a ríist I del Hayden Weban is a garisteach leis an gitó gan counsá troirithe ag Eva Kiernan agus a ríist scór maach an cóirmart na passanna go clistean san ag Ceatharlach agus críoch maith ag Kiernan a ríist kick amach ag Liatroim agus sprúar seo smachtú éon uair eile Ceatharlach treis sin a bhócan tar ríist Ciantún san tá deithnas le go héin Cluiche ag Ceatharlach agus oscailtíí éis an cansan imar tríd Kiernan le seansar coolhil tír go dtíon coolbára gan dúláán rómhór an san néchar Martina Gallagher an fód seasta ag a deire áfach agus é sin glantach tá cosantóirí Liatroim a féhrúin sa go cinnte Nis Laura O'Dowd ar na se cabhrú Cúgan ag dó Cansan a mehar stray agus a ríist é sin bocht ó Liatroim Ochras go cinnte le feiscint ó Ceatharlach an túsan sa tránó na clínan I hé a ríist fécant in orda sin mBan dain séireach agus anéis gur fad ach an lumar go spáir a ríist tucha de clínan I hé an carú cúlína go siúd agus Ceatharlach a déanamh go man san chéad lean so go cinnte Ríist an kick amach bútaige héas go Cuomh O'Neill tá Ceatharlach I déanamh Rousanson agus deis an trosach Megan Townsend den chúla ach féice tá híos chun é smachtú Sarah Doyle é sin blochaáilte céimeanna san reis go deire amada roiada faoi se bheith sin go cinnte agus kick Sarah amach le teachta ag Liatroim tá siad féhrú daman tar fad istigh an son le den ómada agus tréimhse má ag Ceatharlach go cinnte Leis Liatroim an teachta ríist Cléthe oscailt go má go dtí seo ní líon ceist go bhfuil Ceatharlach ar leibhéil níos airde go dtí seo am go leor fóstal dul Liatroim an is sa tóir ar scór an dá ceann dearnach tagtha go Ceatharlach brúan son ar Dave Howell Sticks Lawrence on Naomh Tai agus seans go siúd an isis Pas cliste tríd an son agus seans an trosa Kate Gormley ach a ríist an a chosant an son ag Ceatharlach I curtha as ruchtan agus an triú iireachtar stray an son leis an kick amach le teachta Ceatharlach Ríist na kickan amach go héin anna bhanistú ar fad ar sin rud nachhfuil a dhéanamh go dtí seo ag Liatroim agus sin a difríocht atra go cinnte na seachúnge Amy Hanley Tás é nómad go le tá fácan sa séan ag dó Ceatharlach an uachtar chuinnig an tatan sicad bhí bua anmhach go gona íhálaí ceithre héintí go chlóriad ar an tróna son gona dó hocht agus cinntigh se sin áid sa Ceannais agus an tardú céim a chum agadtí rangad trí don bhblionn se chuing ar nasin son a héin Sarah Doyle ríist clíanana I hé príomhscórálaí an Naomh agus ceithre cúlína go siúd Cléis maul in stadna leis an Cluiche de teachtó Ceatharlach ríist But go sé trí go fada le Roinn Bailey bhfuil tá ceann má ibre tríd an son agus brúar an coolbára an fell ag sciúr amach agus Shealah na se Ceatharlach tá duine plúchttar fadistigh an son well bhí sé dachar an fell sin a scuile uhaí agus an bregadúir an réitor ná go méid kick Sarah amach agus faoi se bhríiste sin de Liatroim ar chlár na scór ganach an dá chúlíonn sin ceannig Muireann Devaney agus ceannig Michelle Gockian ach tá gaol láidir mar derm se séad trasna na Páirce níos mú na aonrad le fécintar na brataach antá leis an kick ar sin tócha
Ábhar le déanamh sin a smachtú ag Liatroim agus cíonn tú lámh an ordig an réiteoir buntáiste á Táirc an son. Iarracht Gary Owen le Turling de stig. Buntáiste fós á Táirc bhfuil ag deire. Gluiche an réiteoir sin Ceannais agus tucha kick séir isteach do Ceatharlach. Is clean ní héad al trastan gan count an hogan tá kick séir bháin tócha ché agus aimse ché bin an ceannig an túsa bhí díreachos cór an cool a tá sí sásta ceann Garrett Hogan agus third face scór lena có lecathe in óráin eile. Ruth Birmingham ar neiste clean ní hé. Golóir mar thuirsigh sa láir glóir na pelle. Duna go siúd Roinn Peil an captain. Mach an istí Sarah Doyle. Doyle leis an dasóg an ceann ag casa ach ag deir Cluiche an trí cheann na seansan is tá caiilte ag Ceatharlach sé ag dóg ó níonsa Naomh an fácas sa chéad Martina Gallagher rís leis a kick amach well fad golóir leis a gceansa ach a rís ní dom go bhfuil kick amach búte ach hain gotí seo ag Liatroim go hain ceann búte Ceatharlach agus faibe se heisin go cinnte clean ní hé a ríist. Cuomh O'Neill takeíocht ar clé ó Evan Webb Roch má dhéanamh sig sa láir Gidel Hayden mas féidir pasta chuir isteach chuí ach ag deir Ceannais an gcuoach sin an a láidir séad isteach chuí a gcónaíonsa Nes chuing Amy Hanley cinnte beag Ed Burke brasásta leis an céad le ach beidir gur fiú an méid se leh a cúpla cúlín eile ar chlár na scór Tánta isteach ar Dave Howell atá Ceatharlach. Pass sin gan a bheith úntach agus trúr ó Liatroim a lámh an ordig an réiteoir an Ceannais an prab cosise tócha gamar agus deisian son ag Liatroim tamil fad ón scóir deirnach go siúd. Nes mar ag an te tastáil chun iad hocrú an sobéidir tá sí taobh hir ón tús agus Ceatharlach inis leis an gosant dhéanamh. Nes Burton son ag iarraigh an lán tasí Míchéal Gocin na stoppa go deir éireann léon pass a Ceannais agus trosa Lia Fox ach tín taobh Howell pass na gáir Ceannais Lia Fox seansa an son agus tá sé sin ag deire imethe thar an tras ná an se cúpla orlach sin eile bhí ann bhí deis leis an spéidir an son ar cool ach ag deir beag Liatroim brásás an coolín sin a hógant agus an bhearan Ceannais trí coolín sé ag go trí ordscór an son ag Lia Fox. Leis an kick amach ag Nicole Hanley mehar stré agus well sin a tarlú de Liatroim chud bhá godí seo in san chéad leis a chun a rís Liatroim ceansa bocht ag deire agus ar clégus ar fóíl ceirceann na seansan ar stré acu. Nes tá beag na Naomh an scóir deirnach ag Ceatharlach chumá sin a teachtú clean í hé ó kick séir. Nes fad a rís leis an iarracht son ó Nicole Hanley smachta go háling ar fad an son agus Ceatharlach láidir in san air ceann marachtaí clean í hé. Iarraigh dullar amóthir ó Roinn eile. Nuair cinnte méid sellh ar fad a bhí ag Ceatharlach níle ar chlár na scór atra ach trí coolín an tá. Evan Webb seach nómad fáca Cuomh O'Neill Tamsa Ceatharlach brasásta bheith feinach go dtí go bhfuil oscailte go slí ag an tríd. Clean í hé gcónaí an tá. Stúrú cuasaí ag féic lús an cluiche. Maol go maith an stadanna. Na Ceannais ní hé.
agus achhuairsáiltín taobh Peil a ríist. Captain Roinn Bailey. Ar nós Cluiche dúlána ag stad seo. Liatroim ag brú sús agus feiceann an fear lámh a chuir seach agus an fellag Ceannais. Nis tá sé de brú beánin. Selefanis le gá nómad a Ceatharlach agus níl sleach a dul saoil agus an eolann tá. Ceannais a ríist go fada le Idel Hayden ó éróg. Nis deis ag Ceatharlach. Iling a fad níos fearr nis ag Ceatharlach tríle sé Cúilín. An counts on Tosheke. Sár Cúilín ar fad an son ag Ceatharlach. Bíú a Ceatharlach a bheith fáinne an son. Bhean ceart le seileh ag a deire. Agus chéad Cúilín an lán tosaíonn sa Tráchtaire. Sin a bhábhar Liatroim. Is siad lár scór a go héanaan sa. The Cluiche seach a fad a Lia Fox. Cumart níos fearann sa beidir goil teis an saig Lia Fox ar cúil. Leis a cé tógtán Cluiche. I gcuine rocht na himmartha beidir an son. Cúil ag Liatroim an chumart ar fad an son. Agus ag a deire, obair le déanamh an son ag Lia Fox nuair a fuair sé sin cúil. Agus Cúilín inis ag Lia Fox. A chialín a brab na súl nach bhfuil atar an sa ach an bhearna is lú. Seacht Cúilín a gcuine héana trí. Tócha go maith an son ag Fox. Is tá Bert Trish Búla gona Míchéal an son agus ceann mar tócha go deire Ceatharlach. Is be de glóir scór Trish an count son i chéile. Trish an méid sin seilbh agus a bheith Ceannais dar a bhór in chéad lehan sa fáin Ceatharlach nach bhfuil atar an sa ach an bhearna is lú. Nes brú an son Liatroim ag fás ó heh misnig agus crí agus anam. Spás sig an son go cinnte Cuomh O'Neill. Deis an son an count son ag taistil ach ag a deire. Well, clé agus fóríil an breiste an son. Ceirc ceann de seans an is fóríile có. Beag le feiscint inis leis a gicamach son. Féidir le Liatroim seilbh smachtú agus a chamáda go héin. Ní féidir. Ní dom gur fúidir mach a bháinna go héin in san clégadí seo. Clíanana í hé a ríist. Ach tín taobh Peil. Get buinte as Ceatharlach a cinnte tris an cúil sin a scuil isteach. Ní hé a ríist. Céad le dimig an a bhar fadar fad. Le tá tanmh goach le Ceannais rang a cahar. Agus mar cín se bhar clár na scór beag in áíir atá idir an dá héobhsá. Captain Arís Roinn Bailey. Ceapsa Gardan Lína ach clíanana hé abalta sin na smachtú a cumanta nimar. Rút Birmingham inis ag taú léhí ag a deire brúinis ar Liatroim bhfuil Cluiche an son tágadain. Réitor Conor McCarthy dír an aice leis an nimart agus cic séir éas go má dhearfáil le teachta Ceatharlach. Gá nómad atá fáca ar an glogan sa agus an cic sin le teachta Ceatharlach. Ceirc Cúilín go dtí se clíanana í hé. Le chuoine bhar ceann mar thugann sin mar tá déana seachtaí Ceatharlach tá sí plúcht a stig. Ba bhá tart fé ach níor bhéon takeíocht de sig an sonna go deire ag Ceatharlach agus bin an dachras an sonna bhí ag Ceatharlach. Deisina ag Liatroim teacht. Seansáin eile beidir teachtar scór rihann brise ba bhrá le dul isteach. Chorm as féidir Cúilín eile chaimsú. Nú iirecht gá feintir nach bhfuil feice go dtí seo Tránóna. Deithna san is agus iad a brise ar an ansaí. Naomh Tai, Ceannais an son. Misneach go cinnte níos mó ag Liatroim.
Here third phase, score agus cooling an co-score an son. Díirecht an son ag Liatroim. Agus a brab na súl tána fórna co-score beagtainna a credice sin beidir den ómada hin. Ag trid Ceannais úntaach déint an son ag Liatroim. Agus beisiad bra sásta leis an gabhn áras a brúan is ar Ceatharlach leis ag amach. Díireach tríd an lár agus scolór ó Liatroim can é sin is amachú an bheanna dhéimsigh an cúlín sin sní deirfil le burn. Ábalta é sin a chur raig agus na fórna carm don géad bhát an sá. Deis beidir ag Liatroim dul chun tosaigh Rud nach meachsúil ó chinamh tá lámh an ardaigh an réiteoir. Bontáiste tarta gcónaí Conor McCarthy. Agus kickstare inis Míchéal le teacht. An clog díireach stop an son tá 8 second agus 5 fáchan son na fórna co-score. Níos a hochtaí de Liatroim tá kickstare le teacht ag Míchéal Gocian. Mis seans ag Liatroim a chur chun tosaigh an sá. Agus, well, tá sé sin taring ar yes. Agus ar fóriil. Cúice na seansan ar fóriil in san Ceannais acu. A beisiad bra sásta leis an críocha tá chur le cuasaí. Agus secondí sin eile tá fáca in san Ceannais an sá. Nicole Hanley arís leis ag amach. Tá cúil agus cúlín aimse le cúpla nómla nús ag Liatroim. Agus a níos deachraí ag Ceatharlach an bunán séit an sá. Deire leis an Ceannais bhí tanmhach. Spórtúil tréimh sí golóir an son agus Ceatharlach an uachtar ach le cúil déanaach ag Lia Fox agus cúlín ag deirfil le burn fágann sé sin gofuil na fórna dulaisteach dís na seomraí festis ag leathaim ar co-score. An scór ag imris an sá i Páirc Naomh Breandán Grand Heating i Biorra 7 cúlín ag Ceatharlach héna Ceatharlach Liatroim fannig í ling búg fáintín Ceannais teacht agus action ile an tarna le gan bhail. Líomháin agus slí eile agus a go deire. Se le fós comádathe seansan son ag deire ag Ruth Birmingham agus comhaimmert an son ag Ceatharlach crotha céan contúirteach ar fad. Fad na Páirc clúda leis an áras á tríd a héinse oscailtí agus deis an son ag clína níhé ar cúil ag a deire tá sí sásta. Weban is a garisteach. Leis an gitó gan counsá tróirithe ag Eva Kiernan. Hawl. Pass na Garter Nash Lia Fox Chanson son agus tá sé sin ag a deire. Imethe thar an tras ná se cúpla orlach sinne. Iling a fad níos fear an eisic Sarah Dial tríle sí cúlín. An count son tá sé ché. Sár cúlín ar the Cluiche seach a fad a Lia Fox. Cumart níos fear an sa beidir gúil teis ag Lia Fox ar cúl leis sé ché tóg tá an cúla ché. I gcuine rocht na himar. Misnach go cinnte níos mó ag Liatroim. Here third phase, score agus cooling an co-score an son. Díirecht an son ag Liatroim.
Sásta leis an Ceannais chonig sé ó Liatroim san cúg nó Modernach an san céad cúil agus cúlí naimse go siúd a chéilín go bhfuil siad chó scór fós mar a bhí an tús fear bhí gáin atra mar a bhí mé rán níos túis go nuair chasna fór na guna bhí chéile out a seacht hín bu Ceatharlach le rá chúlín dó a seacht le ná a haon díag gach deir scéil gur beag a bheith atra an sa a ríis an sa Tránóna agus caiig thuir bheith going sin Mohammed Corham Raimid Dian Breis agus Mohammed fós Corham is tí kicking a bheith mid dul an son Réiteoir má Lord Páirc sin na Conor McCarthy ó Chorcaig bheith na Gréig chun tús a chur leis an tarna lehan sa slua mór ballisteach an sa tí Páirc Breandán Naomh a Grand Heating a Biorra gan da íomhálaí féin green áling ach séad a gaotha atá láidir go maith fós an sa inis an fell in orda leabhar a cligar a leid chun feic an cé a bhuaigh churn Roinn a cahar im lín agus láthraigh bán an gafaiste Cuomh O'Neill Ceatharlach inis sa tóra géad scór clíanaí hé go clisteach lín taobh hail deisir scór tá sé sin díreach Haran Seasnán a ríist anna Cluiche chuir le chéile clíanaí hé croigh agus bhil go deire Ceatharlach brasásta leis a géad ceann sa tarna le leis beag le fesin chuna naróg le Liatroim lena gicin amach féin an son Cancel le dul over Liatroim leis tarfu sin dénta an mrise don gur deirh le rúnaí tá tachaisteach an son cin gan zíomh fe seachta tá á chafa go siúd seach chun inis Sarah Reynolds tegan an dóibh inis go bhfuil churn le buchant an son Lia Fox ord céad lethe go siúd an pass sin tóiste go maith brú an son Liatroim a teachta gcónaí trasna cúil beidir bhfuil deis an sa cúil tá siad sásta an cúlí na ghlacha agus a ríist cliste an son bhí deis beidir tart fé cúil ach ag go deir chur Haran Seasnán agus is gur ifar fé tríd el Shanley tá tachaisteach an sa chomá de Liatroim má se chorm don tarna bhát an sa deirtaí an son na Ceatharlach sin na chamád ríist cinnta clíanaí hé clúdach na Páirce i bhraig an son a Roisin Bailey fell fáchan na tíag áfach an son an tála Ceatharlach sin a gáilt ach chalís an son feice ag an réiteoir agus deis ag Liatroim tá fuinmh le bra níos mó an dáhéh beidir go háir Liatroim ag tús an dair lehan sa sin is dul over Ceatharlach agus tóca go marcha siúd beidir bhfuil oscailtí leistigh samachta go deas ag éibh Kiernan ríist aspa taíocht a beidir an son obair bhd déanta ag Liatroim Ruth Birmingham ríist for sí cúlín más i chéad le feicála go maithún tús deirh le rúna tháinig a seachan son ag an mrise atá fógra an son sí Cuomh O'Neill inis le sellh fór na chó scór Captain Roisin Bailey fell fucking na Tigre feic second ach an tá léthe tarna seans a gáilt amachtaíon chomar Lord Páirc sin Cuomh O'Neill Iling a teach níos géire gcónaí an son iireachta teach isteach an son ach ag a deire cúlbára iarach é smachtú tá sí féhrúiste an son Martina Gallagher ach a ríist obair fahan son ag Liatroim agus iad a fás díag ar an isteach sa cléasa tugadh siad críg cinnte ón cúil agus cúlín sin déanaach sa chéad le haring ar chó scóraíd agus well treis beidir féinómid ag an tús de Ceatharlach a bheith anúachtar an chluthe ag asú gona go duine inis briseistigh oscailtí agus deis glór inis ag Kiernan de Ceatharlach ó stop ag an cúlbára ard sábháil déanta ag Martina Gallagher an son ach beidir meid an tarna deis go dain an son ag Townsend ach well Gallagher féimhrú stracha faoisih agus kick sé amach ach bhí gá seans an son ag Ceatharlach ar cúl agus well an cúlbára a déanamh ard obair good ar náise Ceatharlach se chun Amy Handley pass na guard amachtaí Edel Hayden fell fácathe ina díag áfach ag Ceatharlach agus deis inis ag Liatroim an dáhéh líamach ar héin an sa agus iad fíoch for craobh rang ag Ceathair a fúchan an sa bút ag Ceatharlach 1 uair amháin 2024 bút ag Liatroim 1 bhát amháin 2010
A brisha críle blianta beganús caileidir craibh fehe hain, fehe trí, agus caileidir lachcraibhacha fehe cahar agus lachcraibh na bliana se chatte comá. Ag Ceatharlach a bheith an kicks air seo. Cooling an taobh atá fechan seo. In san tarna legadí seo. Nis Amy Hanley. Canson ag a deire cumada roada ag Liatroim a bheith. Réiteoir freisin chun é bhogad chun tosig. Is brála luch leanta Liatroim inis agus go leor dína tacan sog a cinteag taú leo. Smacht go deas leistigh. Deis an son tá sé sin seoirithe. Well, idir chá chorla a bhí na mair stig ar yes agus ar fóíle go deire. An séú ceanna tá mithir stray an son. Seans má cailtin son ag Liatroim. Cic amach an isis le teacht. Ó Ceatharlach mail bheag an son agus. Well, tá réiteoir inis imtheisteach. Chun leabhart leis na mair féin cic áirithe sa beag le feiscint. An meid brat I dul an orda. Well, níl siad fós cintan, well. Ar fórí le go deire. Se. Níl siad chun a 19 athrú an son ach réiteoir má. Chúis isteach leabhar sé leo. Ach an cléanúir tá gachrad cócróngrach. Ba dheasta sin Éisc International Déanaí. Bert ó Ceatharlach a dul don feil céine. Ní a cotha Na sibir tríd an son. Il chuir isteach an son ar Liatroim. Tá go daine ar an réiteoir. Kicks ar éasca le teacht. Ag Liatroim agus Míchéal Gocin an captain can an ceann san na hógand. Sé cúlí na bháin ó kicks ar sa céad le deis inis. Liatroim a chur an tosig. Cinnte fécint ar an mana seoir Johnny Garrity é sás do go má. Leis an tríd atá feice ón rise ag Liatroim agus iad a brú níos mó an tosig. Ní hé nach bhfuil na tosig ó tá go dain. Nis se chuin an kick ag Míchéal Gocin. Áil ceann gard. Níor ribric sé sin amach in néachar agus brunta na seilbhar an eise Ceatharlach. Botún an son ag Liatroim. Leis Ceatharlach inis. Sa tóir scór dá go tain. Seach go fada le clína ní hé ríist. Ceatharlach chúlín más chéad leithice. Leis Amy Hanley. Ceatharlach ar tí anna dí hógan isteach chomá. Spás six Lawrence an a cuiomh O'Neill an pas go Cluiche. Ibrahim Achanson beidir goil deisir cúil eile agus tá go dain cúlúntaach ag I del Hayden pas Cluiche áling amach chuaí ó cuiomh O'Neill. Bhí Hayden in san áil ceart bhí obair le déanamh an baisteacha. A ceol buinte as an angach agus sin scór Harbheith cinúnach an son ag ban ar óg Ceatharlach gafa cúil chun tosa go ríist. Well, scór cinúnach. Áirtíocht ar fad an son go cinnte ag Ceatharlach. Cluiche fechan son ag an réiteoir. Leis sí Míchéal Gocin a hógaigh ach an taithir sin inis ag Ceatharlach. Ifir seachtaíag a taithir seach sin I Breandán Nolan agus fágan na Parkinson tá Megan Townsend má se ar déint an son ag Ed Burke. Dúr cosa úra anna háchtach ag stadseat an Cluiche. Tróna áling ar fad I Páirc Naomh Breandán I Biorra. Agus tanmh go magadí seo Ceatharlach inis agus an swaithar na slóirte sin cúil sin a caiimsú ó del Hayden. Nis bhfuil freigra ó Liatroim sin íon ceist. Se chun deirh le Rooney tháinig isteach ag an mrise dóibh. Nis Lia Fox. Nis tí Fox tríla sí cúlín. Iarach Gary Owen beidir a turlingt ach róada ag a deire agus é sin. Well, Dúrach, no, Níl tá sé fóríl. Seach gang de seansan ar stréine ag Liatroim. Cúil atragóní.
Mission kick amach an son tóg ag Nicole Hanley. Tá siad gomala na kick amach héin go cintan sa Tránóna. Ceann bháin na chúigear Sraith taobh mud sin. Í gomach an mór amlán inis a chun Ceannais a ríist. Brisha tríd an son tá Síomh Roinn. Roinn yes agus ar Cléan, Roinn an tonadí atá dúir taketeach sin í Breandán Nolan. Ceannais ag tastáil an Nolan, harná sé hen si Amy Hanley. Anna hachtaíocht ar fad ó Ceannais a gcónaí an son. Ag a deireadh clína ní hé, ceann gard an son. Na the raibh sin ar ainting ach Shellah dulóchan ag a duine stig Liatroim Tráchtaire an son tríd an lán Cluiche ní Ceannais Tíreal. Féhrú ach airíonn leihéis sin na cumad nis tá Liatroim féhrú stig an son. Ach Roinn ag a deireadh agus deis Tráchtaire an taobh sod an Páirc. Well, tá den óman beag na cata hena féin sa Ceannais. Tá me gomacht an na bhar córa sin go bhfuil chléimeála feisceat an son. Ceannais ag déanamh go man son. Roinn Bailey, captain. Nis Bailey fóstadal sásta leis an cúlín más féidir ach tá sé sin camar yes. Agus ar fóríil an cúlú ceanna tá mithir Sraith Ceatharlach. Cúpla orlach ar yes. Nis sin kick amach le teach Martina Gallagher. Tá beidir beáí níos ciúna le kicking sa Ceannais. Dechrtí golóir na kicking a bhóchant le Shellah sa chéad le. Ach beidir goil deis an son Níl go daid, harná sé Ceatharlach a ríist. Tá máin tríd an láir tá cuomh ó Níl. Ach tí Sarah Doyle. Doyle fechant an áda ag iarracht thart fé scór dír cosú leis an kick deirna go cá. Ar yes agus ar fóríil sé ceann na seansa inis. Me her Sraith Ceatharlach. Her clár na scór an cúil sin an difríocht aftar a gcónaí. Leis dechrtí sin a bhoga agus ag a deireadh. Over Liatroim a bheith agus tógan go marigh Míchéal Gocian. Well, tá réiteoir chun stopper feig second. Ahrú eile le bheith déanta chuma ag Liatroim ever a 28 de Tráchtaire sní Alva Clancy agus fágan na Páirc an son ever a 29 sní Kate Gormley. Má se an tahrú sin déanta inis ag Liatroim an clog stadathe. Na nóméid díag agus 10 second atá fácan sá. Cool idir na fórne sin smacht go deas a Glia Fox. Áling a seachtís na tosa beidir goil oscailtí agus deis an son ar cool Míchéal agus tá go dain an cool ag Liatroim anna fís a chóimar ar fad an son a cá smachtathe go háling a stig agus críicnathe ag a deireadh ag deirmhil a burn cool agus coolína is a siúd agus a brab na súl tá tar náis chom don tríú bhauta ní féidir na fórda seo scarúntó Míchéal héna hocht le dó a cuaig áard caibhdant an sa Biorra. Seachún Liatroim ríist an pass tín taobh hail agus tá ceannaíocht is a chola cúpla nómad a ríist. Míchéal Gocian deisdal chun tosaigh ach ar clé agus ar fóríil 8 gain de seansan in is ar Sraith. Má se dá scór deirnach cool a Ceatharlach ag Del Hayden cool chum ag Liatroim ag burn agus bhil cílíonn sé sin góla míid fós chom ar clár na scór. Tá tardú céim a buinte ag an dáhéamh dúrang a trí ach leis an gomórtas críomh a tanna ag an cúpla seachtain ling. Tá dáhéamh ag iarraidh curna bhar lo seachtaí tréála tá rong amach seachún Sarah Doyle an Ashley Ruth Birmingham. Doyle a ríist. Nis. Clína ní hé tá ciúna beidir go beáin in san Ceannais le. É sin níos mó beidir ó héobh cosanta Liatroim na aon eile. A nis tá siad brútamach go le Amy Hanley. Hanley a ríist. Corm atá míid ar an scór. Roinn Bailey. Nis clína ní hé. Banastóir ó Ceatharlach an son Ed Burke. Ag leir gur hínis ceannaireachta Spáin sin hastíon ó Ceatharlach. Birmingham a ríist. Roch má déanta istigh an son ag Síomh Roinn.
Nish an takeíocht tastáil Birmingham féhrú an son agus Liatroim a déanamh Domhnaigh sin a galtarnáis tá siad mar leis na frithánsa seo go cinnte. Má cofana le Míchéal Gocian an captain an Mó Díreach isteach na tosathe ach tá Cluiche an son feiceigh an réiteóir áfach agus well tá Conor McCarthy chun sin na glécarnáis. Sáú feice an son I lár Páirce. An réiteóir rá gur raibh an cansa caite is tólam ag Míchéal Gocian well begáin díon an son. Agus, well, an tarú chum le bhdénta ag Liatroim bhar 9 teachtaseach an uair sáisinaí Chloe Dolan fágan na Páirc an son atá Anna Devani á se athródhéanamh ag an dáhéhann sá. Na sealamh Ceannais ag Ceatharlach. Ach, clár na scór tá míad corm. Héna hochla dó cúig. Braham go bhfuil cúil na ggóile fós in san na fórna seo. Go leor cúil aimse in san comórta stragadí seo cá. Deis an sá ag Roinn Bailey. Sleáinthe tríd agus deisinis ag Sarah Dáil. Sár Cluiche an son ag Ceatharlach. Dáil a Creeknig. Agus ag a deire, iad gafa cúlín chun tosa go ríist an son, díreach leistigh den cúil an sonnacha. Leis chuirteach feiceigh an réiteóir. Cúlín a bháin aftar an sá. Sealamh Ceannais agus cicéir le teachta Ceatharlach. Roinn a dul Ceannais agus tard fé scóranis. Cuomh O'Neill, machtí clína ní hé. Tair sí fé cúlín hána sé sin áfach de hiúis na bróga a clína ní hé agus 7 ganganis tá mithir stréachá. Martina Gallagher. Well, Count Garrett, here na tá sé sin glan a mithir stré. Bronson a seilbh sin clína ní hé. Tríd an son bhfuil Cluiche níl ar an réiteóir. Tá imreoirí sínt an son Cluiche Ceannais sin ach droch chic amach a ríist an son ag Liatroim agus tá an dolas ar fadidir na kicking amach sin ón tús tráóna. Gan éon phlean agus brú a techt ón tús ag Ceatharlach ag búchant na kicking amach ó Liatroim. Leis is longur kick séir bheith ag Ceatharlach an sá. Clína ní hé chuna ceann na hógant. For she Keracúlín in san chéadla an scór dearnach tre sé nó díag má se tamil gan scór céhéin ach deis é sin a leis agus a ratharúnsá. Na fórna ar cóscór. Brú le gacic agus stad seo. Díreach os cór an cúil an cansa scuilte seach ag tiitim. Garad ag praba agus ag a deire ag praba haar an trasnán an son nas cum a céh for tangahála a deire. Tá ceanson ibrethe haar an trasnán cosantóra Liatroim for tangahála leis a deire. Ach cílann sé sin an isis go bhfuil an bhearna sin tamachtaí Péire. Leis Ruth Birmingham féhrú. Tá takeíocht an son ag Síofra O'Neill. A funnah beidir níos mó le breathanis ó Ceatharlach. Clína ní hé. Bog amach an son a dhéanamh ag Cuomh O'Neill agus contúirt a gcónaí a ríist de ciúis na bróga. Go leor seansan á grothú an son tá canach an son ag Ed Burke. Tuigeann sé go bhfuil seilbh go leor acu ach níl sé críochnú na seansan agus beidir go mbeidh siad son cos cuoinnig cúil agus cúlín brab na súlaigh deireadh na chéad leith ag Liatroim tá contúirt sin ná na gcónaí. Búte go maith an son ag an anadíisina Chloe Dolan agus ag a deire sealamh Ceannais ag Liatroim agus cic séir amach le teacht. 3 nómadí agatá fácan sá. 2-5 ag Liatroim ach chéna 10 Ceatharlach a gcónaí. Ríist sealamh Cailte éasca go maith an son ag Liatroim agus 10 ag i del héad an teacht éon uair bháin eile. Ach líocht anna bheith an dáhéamh go cinnte. Sarah Dáil, gá chúlín godí seo. Bert á fear an son ag a deire tá takeíocht ar Dave Howell.
Cinta níos mó de bheith sneach Ceatharlach inis. Nes sin Ceatharlach is just chéad le bit bra fáinach. Dul saoil agus nád go dtí go raibh duine éigent obalte brise tríd agus sin a cur chuig a ríist an son. Ruth Birmingham. Luarig teach an luch féic ag taú le Liatroim. Is sin ard an son ag clíanaí hé agus an ceartach an réitor ceann mar tócatha deis ag Liatroim brise amach a ríist. Í gá cúlín taobh hir an sa ag le Ceannais na Sraith rang a cahar or ag Lidl. Ard an son ag seileadh gcónaí. Nes Lia Fox. Alva Clancy, seach sa chúnga. Dibh gán, beidir go teach ar Nasty Clancy, tá sé cé. Pass amach an son agus beidir bhfuil oscailtí an son deis. Ó, sábháiltear an lína bhfuil an cúl, ó, bhí seans. Glórver is stig an son. Ag Liatroim ar cúl. Ach níor áirí gló teangaháil déanaach i dhéanamh an son. Fox a ríist, hanig an fell amach ach níor áirí le cló i dól an cos a chur leis an ceann áirithe son. Ach beg kick sé ag Liatroim agus tá captain Michelle Gucky an hena féin a dul contasig ahrú chuma eile dint an son agus iver cahar diag atá fágan na Páirc an son sinní Michelle Gucky an captain tacht isteach tá Vivian Egan má se ahrú dint an son agus an kick sé le tacht ag Liatroim sin muir an Domhnaigh hóg an cansa Díreach os cór an cúl agus níl strainer béile sé gansa. Tá sé cé. Tar na cúlín ag Domhnaigh agus fágann sé sin an bhearna is lú idir na fórna ríist. Gach seileadh táchtach ag stad seo. Trid go cinnte inis le feiscint ó Liatroim. Teach an tosach an son to Alva Clancy. Rís an ceansa beidir begáín omrachach obair le déanamh an tosaí istigh an ceansa ag Prabba agus ag a deirg Prabba haar lína deirg. Well ar fóríl ach tá muire bhfuil sem haar lína ní dom go bhfuil. Well is kick save lína tá muire a bhí sé bhd in thoíre on ceann áras an híl mis go raibh sé sin imithe ar fóríl. Ach kick taobh lína ag Ceatharlach. Teach amach an cúlbar Nicole Hanley. Ceatharlach cúlín chun tosig agus denómad atá fácathe. Tá sé dul ar na seáfach. Brise amach an tá. Tá Ceatharlach. Tá cúlín chun tosig an tá. Beaga tá athrón tús an tá. Gáirna tá an chorm ar fad. Cuoinnig búd a gá cúlín ar castan fórna chuine Míchéal níos túisgus a comórta Sraithe agus an bua sin ag Ceatharlach. Ílan an ngob chun tosig a gcónaí an tá. Le banastíocht tá Wayne Heavney lo agus John Corcoran agus Mark Daly agus Garrett Saunders le Ceatharlach am lína agus tar an ófé Stuart Ed Burke atá siad. Bailey ríist. Clíanaí héis. Níd an bhirt go dastína bheith sna Cluiche agus stad seo. Liatroim ag brú ag iarg an fellag alternatial clíanaí hé. Ní léon takeíocht down de áfach. Ach tá kick sé ar melt an son as sin agus deisial an son ag Ceatharlach. Réitor dul amach an son chun leirt. Leis sin nimar thóir chun a bhíú déon spot agus iarg len féidir an kick seo a hógan. Sí clíanaí hé I hé na hógaigh. Agus deis iling atá ag iarg go má áfach. Ach, má tainge atá in an ceann seo hógan sin íon bhean.
That's mod an stú atá méid. Nis. Deis ag Ceatharlach. Canson ag taistil ach Turling óig. Ag Ceatharlach a gcónaí atá seileamh. Déanta go maith teachtamach as an geann áthasá ag Ceatharlach agus deis is a Cuomh O'Neill. Muineach go maith inis le seileamh. Roinn Bailey ríist. Go leor seileamh a siúd í héin agus clían í hé cuairt go maith son Míchéal ar neiste clían í hé. Ceatharlach inis. Sásta seileamh a cumad ach tuigeann sí nach bhfuil atrar ach an bhearna is luúan tá. Dó sé ag Liatroim héna de Ceatharlach. Cuomh O'Neill. Ar neiste istí Idel Hayden. Táim go macht, clían í hé ríist. Brug deach sé ar neiste cúthaí. Ní bheith fáin ar Liatroim cic séirí chéile tá. Passion bhfuil obair le déanamh ag Sarah Doyle. Leis an gceann áthasá agus deis inis ag Liatroim tréis seileamh a bheith ag Ceatharlach ar feadh cá nómad. Nar tháinig aon torra nó scóras agus seans ag Liatroim brise an tosa go ríist. Hís fún an sa obair le déanamh ag ceann chumad leistigh déanta go maith ach ag deir tá clúdaach an son ag Amy Hanley agus ag Ceatharlach. Míán son ar deirmh le Rooney. Ceatharlach a ríist le seileamh. Clían í hé. Anna Fellador Shahi. Stúrú cuasaí maith an son. Passo Idel Hayden. Leis Sarah Doyle a ríist. Táim go macht a gcónaí. Ruth Birmingham, Cúlín Mas Chéadla. Duine ann na gcónaí chuna pasa thar. Tá Ceatharlach ilta go maith seo. Roinn Bailey ríist. Cuomh O'Neill ag iarraidh teachta seachar Dave Howell. Liatroim a cuiineh céird is féidir dhéanamh chuna feilg Ultarnais. Sarah Doyle. Ní léon slí isteach ar Dave Howell. Tuig sé dín taobh sa ríist. Roinn Bailey chun é hosnú. Liatroim ag iarraidh lámh a chuirteach chuna feil sin ag Ultarnais. Ach Birmingham ábalta sin na smachtú a ríist. Spórt ar Dave Bader. Ronan Nolan. Nis, beidir go bhfuil deis ag Liatroim. Gáin Míchéal for an son ag Ceatharlach. Cúig nómad go leith atá fácan sá. Cúlín idir na fórna, caithigh tarra bheith goin, clían í hé. Déanta go maith sin a chamad. Nis breúar Liatroim tá an fellúthe, iad atá chun deirg an tá. Tráma go deire. Nis Birmingham a ríist. Cinnte an son tá Liatroim breú amach. Tá an fellúthe. Seileamh le Ceatharlach le 3 nómad geall leis agus stad seo. Bhfuil slí ag an tríd. Beidir go inis. Oscailtí. Ceatharlach. Agus scór. Harabheith cinúnach ag a deire ag Sarah Doyle. An tríú cúlína go siúd an sa Tránóna ach a ríist ard obair an son ag Ceatharlach chuna sin na chamad agus ag a deire imime ar an trasnán ag Doyle. Gá cúlín a ríist atra. Leis Burton ar chéile an son agus, well, réiteoir chun an clog a stoppa an son chomá. Cluiche ag tastáil. Hina haon díag le dó sé. Cluiche an son fós a tastáil ó Vivian Egan. Leis tá gá cúlín idir na fórna an clog tosan a ríis an ceann nómad agus 5 second atá fácathe. Gá cúlín idir na fórna. Dechar an dáhéamh teachtar na scórna nuair a hagann siad bín luach le go héin ceannacha. Liatroim inis. Seachas Lawrenson ó Leah Fox.
And we're cussing to the Dane of us cleaning the hay, Hernashik Carulo, Hernashik Fox and so the Liatroim. Fox Arish, Deshan's on her score and counts on Tosheke. Or Coolin and son Glia Fox. On Bhearna is Luder na Forna Risht. On a clear fada Yimmer to Kashu Tranona. Brúla go amachsáid Nicole Hanley ach tá sé sin smacht go das ag Ceatharlach an sá. Ruth Birmingham. Nish Ross chun Sullivan son búte go Darren son ag Brón an Ólan. Dul isteach go ní trúr garde cinnte Cluiche an son lámh mór heimplar Nólan. Agus an kick séir le Tráchtaire Ceatharlach agus ní bheith dehannas ná dew leis a gabhn áirtá cleanan í héad dul trasnach an é hógant. Le trí nóban de dul é seo cinúnach. Ilinge tá géir go má. An gcuich sin séad a trasna na Páirc chomá ina chuine. Má se ní kick éasca seo. Se chugan is cleanan í hay ach a rís tána sé sin decúis na bróga agus naig an díirtí is atá fórí le Ceatharlach mar an Liatroim agónaí an kick amach ag Martina Gallagher Shellah Nash off ag Ceatharlach Dacrachtaí ón tús ag Liatroim lena gicin amach féin a bhúcant beidir go néanach scór bhain Ellen Cano cleanan í hay seachtí Ruth Birmingham Nis an fellig tastáil ó Liatroim Sarah Doyle Roinn Bailey an brúin is teacht ó Liatroim tan fellútha ní bheith fánar aingá Ceatharlach botúna anamh an sá an Lochlantan is gur an dáhéh grísa chun an count an a bhúchant má tá míid Cormac Adara beag an breise brúin son an teacht ó Liatroim agus tá fellar Nash bhfuil Cluiche tá réiteir thart bun táiste Ní haíonn sé sin le Lochlann amháin taithníonn le drám eile. Nómad agus trucha second atá fácathe. Shellah anna háachta canis. Liatroim ag Lorg Coolin. Anis an chance. An cosad le déanamh ag Ceatharlach. Casa isteach an son, beidir an deis. Déanach trasna an chúl ó lágíirte sin ag deir ó Liatroim fóríl naig an de seansan agus beidir go raibh rana níos fear leistigh. Sin díreach imtheisteach in san nóma dearnach. Anis bei Ceatharlach ag an count an a bhúchant agus Shellah cumá tá siad cúlín ton tosig an sá. Héna héin díag le dó a seacht. Clethe anna hanafach fad go leir leis ag amach. Hís fuanga. An bhain ceart Sarah Doyle can é smachtú. Anis, 10 second atá fácathe. Carrick tá sáilbal tá sé caiilte, beidir meid an tarna deis an son. Liatroim, anis breúar Ceatharlach. Anis ná riamh, chun cuasaí a chotharmú, smacht go deas an son ag Muireann Devaney, ní léon kick Sarah tá ag a deir inis. Cluiche feice an réiteir, agus breúan is ar Liatroim leis an kick Sarah seo. Tá clog stadathe secondí sin eile tá fácathe. Agus an deir inis, a hen seo thar an trasnán go méid ann breise tastáil. Muireann Devaney chun is seo hógant. Ach brú leis an kick déanach an son. Lámh an orda go hainge six a chúl. Devaney do Liatroim. An count son tóiste. Agus tóiste go magad aine cé go deire. Tá na fórna chóscóirt an gahrú bout an son. Agus beag ann breise tastáil bególa inis. Chun na fórna a scarúnt ó Míchéal an bunán séide. Marion Liatroim sa céad le chridad ar Nash. Déanta álaigh an sá sa tarna le. Rud a chialín go méid ann breise tastáil chun na fórna a scarúnt ó Míchéal tréis. Seac go nómad an sá de fel anna bha tá sé críoch na chóscóir. Héna héin dig a Ceatharlach dóthachta ag Liatroim na haimígí éonáid til le action le tacht an sá.
Nis an dóibh Sraith na focail Liornach a bheith a chola chéile son agus iad réig den chéad tréimh se den óman down bresin so I Biorra tan Green imisteach fés na scamil ach tá an action fecin son muireann de bhainní le cúlín fíor dhéanach an son ag Liatroim agus well beag díomá Ceatharlach beidir go leor seans na le lein Cluiche agus ag Deire Liatroim ag trid Ceannais agus na fór na chorm don ceaprú bouta in san Cluiche. Nis Cotton Ordan son ag Conor McCarthy agus Kate Sullivan son ag Liatroim ag immer seachtaí taobh lámh an deisiam mar bhíidir an tús Tráchtaire an son chun ébhálú tá Laura O'Dowd. So go me siad brásás leis an scór déanaach sin chun an tam breise gáilt ach sin cheis céine inis gur féidir bontáiste bhaint as an dréimh se breise chun an chur na bhuachan sin íon ceist Lia Fox anna cléir fad Imreacha siúd. Vivian Egan Ash go le Derv le Rooney. Liatroim ag spáin cumhanis, Rooney a gcónaí. Nachtain Cluiche inis a hen Liatroim. Oscailtí inis beidir, teach tríd lámh ard cumhain son, scuileann an réad tóir leis. Ach lá gíirt ag Deire agus níl sé mé seat amach, fiú fós, Laura O'Dowd. Tris é sin a smachtú agus tinta cumhain son aici. Teacht amach ag Deire agus beidir go bhfuil deisian sa blocháilte ag Deire. Agus Ruth Birmingham ábalta sin a smachtú agus a glanad de Ceatharlach. Nis Amy Hanley. Birmingham a ríist. Lán Cooley inis Anne Roach. Boca go maithan son ag Ceatharlach. Roisin Bailey. Fós a Dolan son tá Roisin Bailey. Clíine Hay. Anna Faston son. Oscailtí agus beidir bhfuil deisian so ag Ceatharlach cúlan countsa nadatha salíon tána ag éibh Kieran. Ard cúl go daine sethe sin ach fearan chosint an son ní raibh duine an áil Jory an acaléí an son ag Deire agus an praba fiú toiste go maithan son aici. Ard cúl ag Naomh Breed agus déiteach sé sin a bheith scór cinúnach in san Cluiche. Nis Liatroim ag Iargéibh Raggart. Cuidir cúl. San Tarnala. Nis beidir gúil oscailtí an son. Devannig Trish sin a chuir tríd agus tá go dain. Deis an son an ceantan Ibre tríd agus tá cúl. Tá siad go dain. Dul. Cúl. Laura O'Dowd ag Creek nó. Ní credfáid sin. Smachta go háling an son. Haran cúl Biorra. Agus cúl eile an son ag Liatroim. Agus Laura O'Dowd. Ní féidir na fór na scarúnt ó Míchéal. Cúig nóir fada tá sin corm. Dó haon tíag le 3-8. Nis gáirna tá an chormón tús. Trídarísin ó O'Dowd. Ceannais an son. Deistal chun tosaigh ag Lia Fox agus tá sé ché. Sár cúlín an son ag Liatroim. Sin héna brab na súl an son aá agus iad inis tá gafa cúlín chun tosaigh. Nis an Cluiche oscail sús go mór. Seachún Liatroim a ríist, paiste ina bhfuil an uachtar. Seachtí Lia Fox a ríist. Can son ag taistil, well can contúirteach ag Deire dheis agus fóriil degang fadan is Sraith. Anna díle Tráchtaire de Ceatharlach, sin í Béhan Nolan ó Seannais Lechlan. Céim ag an second ar bheith chéad bhrisile céimh ag fágan na Páirc. Amachchan sotí Sraith Roinn. Suaíon is Ceannais Liatroim agus an cúil agus cúlín dearnach aimsethe aá. Seachtí Sraith Roinn. Sarah Doyle sin a chuir tríd. Dá haibh an beag tástálar go ach líocht bhí cinnte sa trádána. Nis smachta go háling iste an son ag Ceatharlach ach go fada le Éivín Webb. Níoríonn si teanga bháil mála Peil agus buntáiste go sellh ar náisiú ríte ag Liatroim.
Iad is atá nuachtar, Charlene Tyrrell. Gardan Lína, tá funna bhanis le bra ina go dimar ansá. Plúch antá agus ag deire, tá sé sin adul do Ceatharlach, an prab cosise mar agus nimbar haraig ansá na Ceatharlach, seach sa lár ansá di Cuomh O'Neill. Gan deis fós an tahrú sin íanamh. Where he's on a kintu will galore marhori in san Domhnaigh na Páirc ag an Domhnaigh better will question so face sorrow some will be okay. Question ignore to and so. Fevon could no fáca. Carla can the tour score. Kentún son brew on a Teachtó Liatroim go ní Ruth Birmingham anish. Bin sé deach go má Teachttar score in an Brescia ach tá rá chúlan taobh feice agus an cúlín dúrnach ag Liatroim anish bhfuil oscailtí go seans ag Ceatharlach passan na gard an son tá beirt sínta but bhfuil deis cúl an son tá réitorcanna sin na Cluiche Carnash tá lán cúlí Charlene Tyrrell sínta agus ban ó Ceatharlach ansá gan a bheith úntach in Míchéal a bhúlaidir agus an clog stada agus Cluiche is ag tastáil ahrú chomá Ceatharlach ifar hochtíag sin í béhín Nolan a Tráchtaire in anad Idel Hayden má se cos uair atáachta chomá agus stad seo. Réitor Cláir leis an lán cúlaí an sa chomá. De bhar nach seoir is an agus carta buí má se pecha sús an son ag Charlene Tyrrell agus cílíonn sé sin inis go mbeidh den ómad ag siúd mosca na bachaí agus Liatroim síos le cehardíag ar feadh den ómad clíanana í hay deis an son na céidir Ceatharlach tá sé ché scór má féhrú. sé bheitar fad tá na fórna ar cóscór Liatroim chun anadí thugann na seach chomá. Dachar na fórna scarún tún tús tránón a Liatroim a déanamh go maithe sin a bhúcant. Alva Clancy Imar Horig Turshu and Domhnaigh Cailún Shelvan son má. Nes chun Ceatharlach a ríist. Seach sa lár teachtamach tá Ceatharlach chuna sin na smachtú. Oscailtí antá clíanana í hay ilíonn géar go maith áfach. Carrick tastáil passion tóiste go maith an haíocht an son ag Ceatharlach ag go deir thnaisteí clíanana í hay ach den chúla áfach agus ar fóill de gang na seansan ar stré ahrú an son ag Liatroim ifar a seach díag teachtasteach sin í Emma Guckan agus fágan na Parkinson ta Aoife Gil Martin. Nóibh amad a ránómad go le fáca in san chéad tréimh se den ómad ansá. Na fórna mar bhí ag deir seaca ar chóscór. Kick amach le teacht ag Martina Gallagher. Tá irdach leis a gic. Ach a rís smachta go háling ar fad an son ag Cuomh O'Neill agus Ceatharlach sa tóir ar scór ríist Sarah Doyle. Well bhí si féhrú leis a ganson agus smachta go dasig Martina Gallagher sic sa cúil de Liatroim. Glanta siúd féhon na ránómad fáca.
Liatroim inis ag glóir scór dogad hain. Couple nómad gan éon scór ag Ceachtaires na fórdan so. Mac go fad a ríist le d'Urval a Rooney. Nis an taobh solid trí le Liatroim. Bhíonn siad marg cinnte ar an bhreathantí mar seo. Go leor marthirí Cluiche na Peile. Spás ar a taobh sá. Laura O'Dowd. Cool mac a siúd. Instant tréimh se seo down breise. Nis Sarah Reynolds. Breandán faring an titmanach tá green am freisin. Tróna das a lár an Breandán. Nis a chun a ríist Lia Fox. D'Urval a Rooney a ríist. Imhe seachs nómad Domhnaigh an sá. Sa chéad tréimh se den nómad chuoinnig ceathairtí atá ag Liatroim. Deisins an ag Lia Fox an count an ag taistal. Ach an taobh Míchéal na cúlaí. Ein countí gan is ar fórí le Liatroim agus deismach Hailton son. Sin kickach sin ag Ceatharlach agus brise an tosa an tá Síomh O'Neill an a lús ar fad ag O'Neill. Nes Ceatharlach na himmarthirí breise Sarah Dial duna go siúd. Dial a fécinn turn around a Dial leis an das sóg an count on off ag casa ach leistigh den chúla go dara. Ard scór an ceathrú cúlín Tráchtaire ag Sarah Dial de Ceatharlach agus iad in is atá éon cúlín amháin chun tosaigh. Secondí atá fácan san ní fad an isneach an Naomh an bunán an sá agus Ceannais deir leis a chéad tréimh se breise. Cúlín amháin idir na fórnach nic mar cúl an taobh Éva Kiernan agus Laura O'Dowd de Liatroim ach beag deisian is an dáhéamh an ála haringt tuigeann an dáhéamh tá an cluiche seo ann fós le bheith buaite ag Péireann leis an méid is mó ocrais. Dúir tríd ag le trí an ai. Teoiric agus cóirla cataisteach óna banastóirí ar a dáhéamh beag ar a leid den ómad eile chun fécinn cá méid an chun ag le Ceannais na Sraith Roinn ag Ceatharadal ar ag Lidl
Ach, ag stad seo siad Ceatharlach atá éon cúlaí na bháin chun tosig treis an chéad tréimhse den ómad. Ach, tá nósfrucht ón tús an so Tráchtaire ag Liatroim trid Ceannais agus cáfis nach an éana siad fós. Nes an réiteoir am son beag na cholamh sin Conor McCarthy ó Páirc tá sé fannacht dus na maor dul Ceannais tín coolar yes agus an son nuair bheith an córa foiite chuir sé tús leis an tarna tréimhse den ómad an so gachtainna ag farraigh a géir ar cuasaí cluiche má Peil fecinn so ag gá iarn atá chó cóngrat le Míchéal búid go dasan son ón gabhan orda ag Ceatharlach Cuomh O'Neill seachas lára hain si agus takeíocht son ó éh Kiernan fel fácha taobh an son ag Kiernan cean mar tóchan son an prab cosise agus deis ag Liatroim tá siad féhrú an son ag go deir takeíocht ó Naomh Morrahan Cinú an son an a bhrúar fad ó Ceatharlach Camad a ró ad a deir an réiteoir go deire gáín díanach an a bhrú an son teacht ó Ceatharlach agus an kick séir le teacht go siúd. Or dú céim a bantamach ag an dóthaobh ach tá corn le Breandán sa Tráchtaire hen san seachtán hawl agus well harrig sé anna bhisneacht an codile an bhliain de péceannas na fórna harrigan corn sin a bháil lón sa Tráchtaire. Nes Ruth Birmingham cluiche maithar murcha siúd is brá le bogach an tosig. Ceann cailte ag Liatroim áfach. Deis rís teacht amach. Coristeach feice an réiteoir agus deis ag Vivian Egan. Seachas sa lára hain si, smachta go dasan son. Ach, well, ar an tarnéir tá Ceannais an son ag derbhal arúnaí. Cúlín idir na fórna ach is sin a methir stréan son agus Ceatharlach a déanamh dóhanna sin a bhuachan Ceannais. Má có fada le Cuomh O'Neill tá stáil ar a gcuid ach líocht a réin an son amá. Nes fós dalta Cuomh O'Neill Sarah Dáile go deir ceithre cúlín má aimse go siúlann sa Tráchtaire. Nes tá Ceatharlach brásásta seo dhéanamh Seileadh a chamad dul saoil agus an awl agus an son le tréimhse caite tart fé scór nuair tá scór ar fáil. Well, is an Omercook, but I'm going to brush him off the clean in the Hagatera. Fad na talún slaunín si. Oh, tá sé meheisteach sa líon tán. Dhéanann coolbar Martina Gallagher is in the stad agus a stoppa ach níor éirigh léithí agus chuna ceart a thart a clean in the hay bhí siad titim nuair a bhúil sin ceansa ach é críochna agus déiteach sé sin inis a bheith na scór cinúnach de Ceatharlach. 3 scór deir na caiim sin sanna cá. Ach well sin anna chúl agus scór cinúnach agus kick séir inis le teacht. Cluiche an sonar Roinn Nolan agus gachard inis a dul ina bhábhar agus tá sé ceithre cúlín eatre. Cluiche tastáil an son chomá. Tá sé seo lasmod an stúa. Clean in í hay. Lurgan dá feinte, nílíonn ceanna go feice go dtí seo Tráchtaire. Beidir seo an deis. Ard cléir fad imire ag clean in í hay. An fel prabtha, cúpla bouta, kick má ach ag casa ar dheis go deire agus sin aon ceann díag ar fóraíl, seach nómad le dul. Agus, well, tá ceithre cúlín inis idir na fórna sin an bhearn is mó le tamil. Dúireach an bhearn is mó an séú nómad díag sa cluiche. Ceistan is bhfuil trid Ceannais an Liatroim an sá. É sin ag Ceatharlach a ríist, gachar a dul na bhábhar inis. Bhí clean in í hay cíirige sin thóg go mar. Captain Roisin Bailey. There's a score on elevator and Canoe Yen of Doven saw. The Breandán Nolan. Liatroim McGirrigan sin a gáil Ceannais agus tá sé cá go deire. Teachtamach an son de Seileadh Emma Gochian.
Nis, an fell bugadín taobh Iad inis sa tóir scórna chun iad a internationals an Cluiche Ceannais seo. Pass atá glána me Sraith son agus Ceatharlach ábalta sinna smachú go héasca. Nationals son go fada le Naomh Ford. Cuimh O'Neill an eicála chun tús. I héin agus Roinn Bailey clúdach na Páirc ansá. Sarah Doyle glór na pelle. Céanais atá sé. Amy Hanley má ansá. Agus inis deis go siú Tráchtaire san action. Tá Liatroim fós le 4 díobh cuinig. Ach ní fad inis nach go dtreachaigh Charlene Tíre isteach don cúg nó modernach. Nuair bheith an céad bhrise eile in san immert. Se chun a rís Cuimh O'Neill. Dachtaíon fellach amá, tá sé an tarnéir take. Ceannais isteach. An pass. Gan a bheith úntach ach Ceatharlach a gcónaí atá. Machtí Sarah Doyle. Lecha cuine for tart fé scór. Seoir garde. Ever her national reach and son. Ceatharlach. Nis, Amy Hanley. Roinn Peil reached. Taki the Goni and son. Hanley. Felix Tastal Liatroim. It Fosagirig Charlene Tíre and Tarnash Stach. Níl versus an immer Shini and Ibe. On a diele le Tráchtaire dómh chomá. Shini Shailen Ward. Nuair a bheith an chéad bhrisile. Ní féidir le dul isteach go dtí go mbeidh stad in san immert. Se chun Birmingham le pass Cluiche seach go fada le Ava Kiernan for she cool níos luha. Kiernan an can son stoppa agus an tá ceart son ag Liatroim an isis deis go siúd brise chun tosig. Iad ceithre coolín chun Derek. Féhon ceithre nómad atá fácathe. Nis an can sa ibre tríd ach tá siad fós le 4 díobh. Beidir gá nómad sa freis agus Lia Foxagirig sin a smachta bhfuil Cluiche Níl. Well tá Bert an Míchéal son be gán clog a stoppa agus Cluiche testáil go cinnte. Cluiche ag testáil an son. Taithreú sin déanta ag Liatroim sa Reynolds a fág an na Páirce agus teachta seach na háit siúd tá Shailen Ward. Ach ar clár na scór tá ceithre coolín fósidir na fórna seo. Trí go gon Ceannais agus an kick Sarah amach le teacht ag Nicole Hanley agus ag Ceatharlach deachtaí sin na smachú agus Tarnash ag Liatroim. Ceithre coolín atra. Bhfuil coolanta, beidir bhfuil deisir coolín an ceann stop ar an lína. Dinta go baitheann son ag Hanley bhí si féhrú agus aíonn le é gláán amach fada le Éivín Webb. Ceatharlach a teacht a ríist. Buntáis ar fada go siúd an isis. Green take amach an sa tróna áling ar fada an gcuoch ceola bheith methe. Agus an kick séir sin le dul le bhábhar Liatroim ansá. Ceann maratócathe. Scóirn ag tastáil uatha. Ceatharlach ag seasamh an óid go maith an son. Bhfuil fáin ar irid agus orlacha chéile plid ceart an son sa feiste sin den Páirc agus an fell Tarnash. Ag Ceatharlach cur isteach an son. A Roinn Bailey agus cílíonn se sin inis go mbeidh kick Sarah le teacht agus faois an dó dathid sin eile tá fág ansá. An buntáiste ar fad an isis ag Ceatharlach iad ceithre coolín chun tosig agus ar tí chamórtas Roinn ceathir Sraith Lidl fefe sé a bhóchant. Craibh Roinn a haon bútin é Corcaigh Roinn na dó ag Domhnaigh Roinn a trí ag an lú. Agus is sin bogad chun ceann a rís an son agus Sarah Doyle leis an gic séir seo hógant. An dáhéh tris gachar a háirtan sa tróna. Hastig an breise chun iad a scarúnt. Ach Ceatharlach beagáín bídach. Rómha agus an Lochland ag luúrig ag taú leonsá.
Ceannais hinse sin. Reach Ruth Birmingham Anna Vadov von Tusen so Tranona. Passion squilta. Brunton a Shelavish Ceannais agus Liatroim sa Tóir scoring in ish. Tan clog in a gwine. Nómad agus stahad a tá fáca. Spás ag oscail dómhaistigh. Ach tá rá scóraigh tastáil. Rud nachhfuilú inis na Shelva Cailúnd. An canso trore isteach ach ag a deire. Imime amach le kickú féidir agus stahad. Má se, seansan na fós ag Liatroim níl an tuáile cateisteach ná éon sa. Anna rud istigh ionta agus steisin is leis an kickú féidir agus stahad. Nómad sin eile tá fácathe. Well, níl an clog stad agus níl on deithnas rómhór ortha. Is beiste gíorgan ceansan na chuirteach tíomail na cearnóga den amach. Le bheith tócan son ag Derbh le burn. Stólam se. Scuilte isteach. Bhfuil duine dorna chuir leis ag ann son is féidir. Ach, be kick cúg féidir agus dahad eile. Truch a second sin eile tá fácan sa. Má se. An kick le teacht. Ó Liatroim ar íist an son. Ach, níl fácan is ag 5 second. An clog go mór na gwine an son. Ceithre Chúlín idir na fórin an sa. So Tarlant garda stig. Smachta go deasig Devani. Dechar Tráchtaire agus tá. Kick séir le brun an son ach níl fácach 8 second. Réiteoir dul isteach an son ach tá rá scór idir na fórna. Agus níl éon scór is de clethe thabharach an Ceithre Chúlín sin deit. Tá mar bhearr na atra. Tá rá scór testáil tá na clog glan na gwine. Tá mé cinnta go dóga siad an Chúlín seo. Agus an bhearr na leidú go dtí cúl. Nes sechuing a ríist mór an Devani. Cuairm na gicin na séirear hí siúd. An ar chág Míchéal gocin an Páirc níos luatha. Clog stadthe tasnú a ríist. Well, tríle sin cúl agus tá an cúla cé an bast. Cadé mar cúl ag mór an Devani an son ach ró dhéanach ag a deire. Críoch John Matúil an son brise críg a cinnte. Hí Liatroim go mbeadh níos mó amachá ach níl Chúlín atá idir na fórna an bua tuchalótha ag a deire ag Ceatharlach. Brise críg de Liatroim ar íist an son. Cluiche John Matúil tá Ceatharlach ag céilúra agus ag céilúra anna cluiche in ar rire a cadé mar chúla an deire Ceatharlach nó ag Liatroim agus an bhearna is lú idir na fórna. Frididir go deire mar dhéanaidir an tús ach siad Ceatharlach atá ag céilúra an sa I Biorra agus an corn le brun or inis ag uachtar an Feldman Trína Murray. Anna chríoch ar fad ón dáhéamh ach an bhearna is lú. Bhíidir cothair me gan am 7 gúlín nó ag lehaim 7 gúlín ag gona héna cethair. Cothair me deir na himar a héna héinteag le 2-8. Agus an bhí Chúlín atra ag deir an chéad tréimhse an breise. Ceatharlach an tosaigh agus mar sin a críocnaigh. Ceatharlach an tain Chúlín amháin sin chun tosaigh ag an deire agus an bua tuchaló 3-3 gona Ceannais. Leis an captain le bheith léitir trastan son sin I Roinn Bailey. Well, bhí ard cléir fadacha léachra ar fud na Páirc ag an dáhéamh agus Liatroim, well, chun an cearta hartómh thugad ar gachra dá rahanta brise críoch a go ríist im líana agus, well, tuigeann siad go bhfuil fuair anna bhacha Frididir agus hanidir Ceannais ríist agus a ríist. Cé gur dhéim siad ar cúil déanach bhíon clog ina gcuine agus inis an Lochlanta Tráchtaire Páirc chun céilúr an son le Ceatharlach. Roinn a cethair búta im líana cá. Bhí rá Chúlín idir na fórna nuair chastar le chéile cúpla seachtain ó hen agus rá Chúlín síostí éon cheann amháin inis atá astra in san cluiche Ceannais. Lochlanta Tráchtaire Páirc an son.
Dar no big an dáhéhanis. Fágann an comórtas Sraith in íag agus comórtas críomh a tosnú gan cúpla seachtain. Sin chéad céim eile dar nó ach do Ceatharlach tógadh siad críó seo. Dar nó bhú na fir comórtas rang a cehar na Sraithe. Cúpla seachtain ó hin agus san istan gnó céine déanta ag na mná sa heasta gan breise ach ag a deire bhí ar beagán íon beag bídeach níos fearr. Slú mór tacht mach ar Páirc an son. Well, bhí dín caibhann go mórtas na Sraithe rang a cehar. Ceatharlach agus Liatroim ag a bara. Bhí slagach í fáil í Longford Cailvantán dir agus Cail Cuinnig ann ach ag deir na feide leis an mearna is lú siad Ceatharlach atá mar champíní ansá. Loch takeíochta teachtamach ar Barkinson ag céúir le Ceatharlach. Banisteoir Liatroim an son sin Johnny Garrity, six leir ag leirlin na chuid imreóirí an son. Imridir an a bha, chruididir go deire. Ach, ag a deire. Ceatharlach aon cúlí na bháin chun tosaigh. Leis an slú mór teachtamach ón dáhéh bhí anna loch lenta taobhú leis an dáhéhann ó tránóna ócáid únta gur fad banna ceola ardain pobail chur an áard a bratacha tucha amachtas na páistí ar fad ansá agus cluiche díreach chumá is a hastócha cluiche Ceannais. Leis ní fadanach a méid maintar Ceatharlach a dul trasna gan an cóir na bhálú. Leis na card agus clanna amach céalúra ar éh amháin. Dó lás agus an brise críor déh eile ach tógh Liatroim críonta spantas cinnte. Míid fós ag céalúir maith an son. Cuinnig an cúil cinúnach sin chumá beidir bhí clína í hé ceann ísiad bhí siad titim. A fós starglaid tangabhála ana bhleis a bell agus leanna sé seachtaí cúil Liatroim go dtí cúine an angaig. Scór eile cinúnach bhí si ar austófann sa tránónach bhí léicrear fud na Páirce an haspántas ó Sarah Doyle. I del Hayden comá, Ruth Birmingham ar aus comá agus an bhirt leir Páirce an captain Roinn Bailey agus Cuomh O'Neill. Ar déh eile well ar bhá déanta ag léadí Lia Fox de Liatroim a bhí ar austómh Laura O'Dowd comá. Cool táachta go siúd agus burn de bhaní freis ar aus an cool déanaach sin ach an clog ina chuine go cinnte ag a deir áfach. Tá snas ar gcóran hail an son agus ní fada a bheith sé brunta ar Ceatharlach an tarnamh out a bhúdar chéadúr an 2024 an tardú céim a cáis dí cháúd ar nó nara ach tá ardú céime an isisicá agus well tá cinnte go me si súl le bheith nóméid an rang a trí in san bblin se chuing. Leis an túachtar an ag léich captain Búchach Chasnan an Cúhí. Míid fós a céúir ar nó tugann sé annach chuid chun teachtaí Cluiche Ceannais. Takeíocht ó annach chuid daoine
ó heh Tráchtaire Páirc ní raibh sé éasca tús an airg agus an deoch fáiseach sin agus dúláánach Tráchtaire Páirc na seachtain ó heh tréála agus mar sin ach tá an gnódéantaá agus inis beag an dá heh a thart féin chomórtas críomh an cúpla seachtain. Nis an túachtarán chun leabhartantá. Buchas á gháileann son le go hainge. Buchas gafa le lucht na Páirc an son na hific an réiteoir agus na thorthóirí. Se gradam leich na himar le brunna chéadúr agus ní léon cheis nach bí clína ní hé atá mar leich na himar an sa Seanón agus an gradam sin le brunna uirthaí siúd áir tá spántas pelle tucha mar dhéanaan na gcónaí de Ceatharlach í arás an damhdóibh. Inis an uair fada dul in áird son an churn le bheith brunta an gaptéin Roinn Peil ag uachtar an fel na man trí na marí. Inis an churn le brunna Roinn Peil Ceatharlach an uachtar an so a Biorra Champíní Roinn Ceathair Sraith Lidl fé sé agus an churn an ordas an air buat heilte gan ceiste. Cúpla focail inis ón gaptéin. Wake a scuffle go hainge. Ceatharlach in uachtaransa ar an scór-deirg 3-3 ag Ceatharlach Ceannais ag Liatroim. Cógáir agus le Ceatharlach. Líomháin agus slíal agus ag Biorra. Se le fós comádathe seansan son ag Biorra ag Ruth Birmingham agus ord cóimart an son ag Ceatharlach crotha céan contúirte ar fad na Páirc clúda leis an árasá trí de héin sé oscailtí agus deis an son ag clína ní hé ar cúla ag Biorra tá sí sásta. Weban is garisteach. Leis an gitó gan counsá tróirithe ag Eva Kiernan. Páil, pas na gáirtar neistí Liatroim seansan son agus tá sé sin ag Biorra.
Imma har an tras ná se couple orlach sinna. Iling a fad níos fear an eisic Sarah Dial tríle si Cúlín an counts on Tosheke Sar Cúlín ar the Cluiche seach a fad a Lia Fox cumrad níos fear an sa beidir gúil teisian saig Lia Fox ar Cúl leis se ge tóg tá an Cúlaiche I gcuine rocht na him Misnach go cinnte níos mó ag Liatroim here third phase score agus Cúlín an co-score an son Organ is sa tóra gate score clean in hay go Cluiche Macklin Taobh Hawl Desher score tá sé sin díreach Brew an son Liatroim a teach to go ní tras na Cúl beidir bhfuil deisian sa ar Cúl tá siad sásta an Cúlín na ghlacha ar Cluiche ag Ashrú gonna get in a nish brisistig oscailtí gus deis glóranis ag Kieran de Ceatharlach ó stop ag an Cúl Biorra Artsábháil déintach mar Lawrence an a Cuomh O'Neill an pass go Cluiche Ibrahim Mackinson beidir bhfuil deisir Cúl eile agus tá Págadáin Cúl úntaach ag I Del Hayden pass Cúl idir na fórne sin smacht go deas ag Lia Fox Áling a seachtís na tosa beidir bhfuil oscailtí gus deisian son ar Cúl Míchéal agus tá Godáin an Cúl ag Liatroim beidir bhfuil inis oscailtí Ceatharlach agus score Harveh Kinúnach ag Dara Fox a ríis deisian son ar score an count son Tosheke or Cúlín an son ag Lia Fox an bhearna is lúidir na fórne an a fast an son oscailtí agus beidir bhfuil deisian son ag Ceatharlach ar Cúl an count son nadatha Salíon tána ag Éva Kieran leis beidir bhfuil oscailtí an son Domhnaigh Trisha sin a chuir tríd agus tá Godáin deisian son an count son Ibrahim tríd agus tá Cúl tá siad Godáin dul tríd a ríis an son Dio Dowd Ceannais an son deistal chun tosig ag Lia Fox agus tá sé ché Sar Cúlín an son ag Liatroim clog stade tosnú a ríist well tríle sin Cúl agus tá an Cúlaiche an bast Cadé mar Cúl Sra Lidl fefe sé agus an corn an ordas an air Bua tailte gan ceiste go cúpla focail inis